Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Angtan pen kevang keche aso atum beha keklem amen pen thangnat alo avepin pensi Karbi Anglong alongri along ajo phirlo chimitme pin pensi beha amen pen sai nangkeklem kedam pon along tame ilitum amonit atum pensi lahai along archak karchak dun asonsi nonke chemandetlo. Matijong 28 suri 2024 asengkan apharman Karbi Anglong adangpi non malom sangkur arat tame thekdaklo. Angtan pen kevang beha kachoklem amen pen rong atok ano ajo phirlo anta me patihur notsi chimitme pin asonsi ilitum alongri along thang alo avepin pensi angtan pen kevang lasonsi Lanka, Hojai, Lumding, Nagaon lapen Morigaon, Doboka kaprek kaprek adim pen lahai amonit atumsi ilitum alongri Karbi Anglong Lirsengsang adim along pen ahormu kepon jasemet ke koila, thengpi, chek, sangti, harlong, sokpun lapen sok kenam, chainong kenam, hanve kenam pon lahai amen pen aning hang alingsi chimitme pin pensi nangchoklem bomsi vangbomlo. Latum Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department aphan langplot pen latum thangnat kachoklem alo avepin pensi beha keklem amen pathe pensi aningkan aningkan tame lapuson pensi ilitum aphan nangpamanghu loksi emek eno nangpalu-etlo. Nonke ajo pupe, phirlo pupe, rong atok ano anta me lutjam barjamsi theklonglo. Ha angtan pen kevang atumsi chepathekjam, cheparejamsi, ahemtin, adontin, arongtin tame latumsi lutjam barjamsi nonke ilitum amek angden along setame klangdaklo. Sonsi chejongdam meme, chethan meme, lahai along ilitumsi arpu anghor karchakdun. Karbi Anglong along lasonsi komatne ke alo kechoklim kavepin pen sangti abeha, harlong beha, sokpun abeha, chek abeha lapen chainong abeha, hanve abeha lahai anta me ajo pupe, phirlo pupe kepon kanghu pen loksi arni arni kepon chimitme pin asonsi arni arni penta nangklem bomsi vangbomlo. Lahai atum department pen kacherap kave Agriculture Department, Veterinary Department, Forest Department pen punon Karbi Anglong Autonomous Council order avepin pensi lapuson asai langno keklem longlok ke ilitum amonit atumsi tangka amek pen lahai angtan pen kevang atum aphan archak karchak dun asonsi nonke emek pen theklonglo. Bonta lahai asai along kacherap kachetodun kapatirpi dun ke emena Karbi atumsi cherapdun bom, chetodun bom pensi halatum aphan beha keklem amen pen emena Lirseng alongri adim along nonke ho-or hojan kedo nangji adimsi sokpun, sangti, harlong, chek, hanve, chainong lahai kepon along tangka amek ajoine angtan pen kevang Lanka, Hojai, Lumding, Morigaon, Nagaon, Doboka lahai angtan ponlaplo. Lapen angtan pen kevang keche kebe oso akhei atumsi amuluk amuluk vang pen Karbi Anglong along pen isi pen isi ador jumhek pen lapen thang order alo avepin pensi latum vangbomlo, nonke chepachong bomlo. Inglong rong atok ano lapen hithi malom anta latumsi pherere pin pen lutjam damjam asonsi ilitum Karbi Anglong along phere meme ason nangchemandetlo. Nonke latumsi aning hang aning tame klem damjam asonsi ilitum kahili dunji kepu dunji aphan anta e-oksi chunghur asonsi chemandetlo. Lahai along kacherapdun ke tangka ajoine pensi emena akhei atumsi latum tangka pen ajoinesi archak tame karchakdun loksi puson nangchoklem longpop ke emena atumsi kechokche pusi jongdam nangkokpo. Lasi lahai asai keklemdun along kacherap kachetodun dera emena Karbi Anglong Lirsengsang alongri aphan pajok nangji pulote angtan pen kevang atum Hojai District, Doboka, Nagaon, Morigaon lahai atum aphan prapjin pen beha keklem amen pen ilitum khangdunvek nangji. Lapen lahai asai mo prapjin pen pangton serak nangji pusi sangkur Karbi solangdo arat atum pen sitame choningri ponlo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Arong ke kondak lo ho? Tilai Rongpi arong. Te nanglitum ladak sangti kiphur pen nanglitum hem longle sitame ingrai bomlo, lasi nanglitum kopilo pu ke, ike, nangpudun ke. Phuri noi ladak ke homukhot o. Ha bithe bithe kiphur ke nangchepudunde. Seta dak amat ke homukhot onglo, nangchepudun bom ta kroi-edetlo. Anke pini ta to dak ta amohor dak ta vanglo, ta chingpudunlo. Bang ke border fencing si nangbonaipo. Non order pi-etlo, ajat-etlo pu ajat si nangpu, neli bolai bom amat bang ke kroi-edetlo. Lapuan para. Komatlo? Komatlo kiphur abang ke? Kiphur abang? Amen ke? Order ke Probin lo. Probin Teron. Probin Teron lo. Oh, lasi phur bom ajat ma? Lasi phur bom ajat lo. Te nanglitum pen non kopilo puji ke? Phur nangnelo pu tong puji ma? Phur nangnelo pulo tibong. Phurbom ajat le hedi? Phurbom ajat lo. Oh, kenong ke ingrai bom. Anke ajat lo. Ingrai bom lo. Oh. Hala biri pen ke ignore ta avelo. Oh. Lang athe lote. Lapu alang ta hapu dam ikjui lo. Pukhuri ana. Oh. Lasi ok ta chujo haihedet lo, ajat ta haihedet lo. Te lapu Probin aphan pilo puji ke, Probin Teron aphan ke? Probin Teron aphan puji ante nangphuri noi pu anchot lo. Pudun bom lo kipu ke. Anke penang pen non pen kahini bang ningkan phosi a-target ke-em. Oh. Anke kopulo nelitum kali ningkan pho pulote lake hem iri ta kedam pu bo. Oh. Neli ta dak ke anke ne homukhot, ne longle, anke chipudunde nang ta kopulo. Oh. Chipudun nangkok lo. Kalang. Lama abang ke. Kalang, kalang. Alam kaprek ta long athe lo. Oh. Niya atum pensi chibohong dun arai lo, chibohong dun arai lo neli ke. Oh. Ta phurbom ajat le hedi? Anta phurbom ajat. Oh. Non ta non si kedam iklang ke. Oh. Phurbom ajat le hedi? Chipachobai alam ta kalilo, ajat ta kalilo. Oh. Kalang, kalang. La-an pin, nelitum an jo, so-arlo so-angse kedo. Jo ahanti ave, jun ahanti ave. Oh. Kematha jo. Oh. An anta cho thekthe se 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 se. Oh. Kopi langroi lo lake jo? Dikharui lo. Oh, dak arong ke? Ha, ha? Dak arong ke? Kelai arong. Oh, nangli men ke? Lahon Sing Narpi. Oh. Oi lo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu.